guys, malaki. Malaki to. Oh, malaki nga oh. Ano? Kasi malaki guys oh. Limaw na naman oh. Nakadalawa ako sa spot ko. Yes, thank you Lord. Oh, laki. Okay guys, thank you. Kadalawa. Magkaasawa siguro. Malaki siguro. Oo, isa-isa lugar eh. Laki. Yan lang pala po, isa sa laki dito isa. Magkaasawa siguro yan. Ayos. Ayos. Meron pa yan, yung malaki. Wala na yan. Dapat magkaasawa. Sige, sige. Laki ng ulo. Wait ka. Mas mahaba 17. Mas mahaba ngayon kasi kahapon 17, baluktot pa eh. Okay. Thank you guys, thank you.